Croeso i gyfres newydd o gyfweliadau gan Beacons. Dwi am alw'r gyfres yma yn neud bywoliaeth o gerddoriaeth. Yn ateb fy nghwestiynau i heddiw fydd Rhys Greil o'r band Gwilym. Mae Sanctaidd Rhys, neu bawb arall Holy Rhys, yn ffotograffydd, artist gweledol, gwneithuriwr print ac wedi byw yn Birmingham am 2 mlynedd. Dwi ddim yn siŵr pa un o'r rhain sydd mwyaf impresif, ei greadigrwydd neu'r ffaith bod wedi delio gyda pobl fe acen Birmingham am 2 mlynedd. Siwr wyt ti, ti'n iawn? I'm bad. I'm bad. So, sut ti'n cychwyn gyda'r holl bethau yma ti'n gwneud? Sut ti'n cychwyn gyda'r, dy streak creadigol di? Good question. Yeah, fact, dwi just di constantly go fewn i'r stwff yma. I don't know pan mae'n fach, o'n i constantly fewn i celf o falle. Ag, yeah, mae just di kind of sbailio, fatha dwi just o hyd i bod yn newydd creadigol, wedyn eisiau kind of sylwi pan o'n i'n ysgol. Cos eisiau end fyny'n gwerthu loads o prints i teachers fi am fatha ridiculous prices. Ac oedd nhw fatha amazed. So I thought, hold on, I can make some money doing this somehow. So you just cychwyn neud stwff bach fel la. A wedyn, nath y bol cychwyn mynd, a wedyn I thought, ti'n gwybod, can I just mynd i uni, see what happens. Eisiau neud degree mewn ffotograffiaeth o fanna. Ond, just kind of, oedd hi'n brifysgol mor greadigol yn y sens, like gymaint o pyncia wedi astudio o fashion, graphic design. Dwi'n siŵr na uni ni o'na cwrs memes, fatha, sa'ch ti studio os dyn memes. O'na bob math o stwff o brifysgol, so ges i fy introducio i lot o stwff gwahanol tu allan i just ffotograffiaeth, which oedd yn reit neis, ac oedd yn reit anodd i fi, cos eisiau fewn, dwi'n meddwl photographer, this is my route. A wedyn, nes i ddod allan yn really lyfio, stwff screen printio, graphic design, so ni fatha, mae hyn just yn neud job fi loads haws, cos dwi'n gwybod bod dwi'n fewn i. Dwi'n kind of fewn i loads o stwff gwahanol. So, ddygwch yn o fel la, wedyn, dwi constantly just yn trio cadw hyn fynd drwy wneud wbath, fatha, dwi'n fwy neith i slawr o'r Xbox, dwi'n kind of boi neith war y noson yn, neud doodle a weird stuff fel la, just, bod math o stwff gwahanol. So, dyna di o. To some sense, dwi'n really gwybod sut nes i gychwyn, a just kind of snowball fel la. So, ti'n mynd i'r brifysgol ac yn ôl llwyth o fel pobl creadigol o gwmpas, a dwi'n siŵr bod nhw'n ysbrydoliaeth i ti. Gen ti kind of unrhyw ysbrydeithiau, dyna'r gair cywir, gael mawr ar dy fywyd i ar dy waith? Pan o'n i yn Birmingham, oedd o'n massive, cos mae'n massive fatha design and art culture yna. So ges i fatha, o fod Kevin Gwlad Cymru ddim yn really cael fy exposure hynna. Oedd hynna massive fatha, oh my god, mae hynna'n awesome. Fatha, oedd hynna gyd i cael reid yn brain fi, oedd o'n eisiau'n obsessed hynna. So, o'n i'n aml efo fi a mates fi, o'na fatha rhyw couple artists, o street artists really famous, yn neud exhibitions, oedd thing ar o Digbeth First Fridays, so area yn Birmingham wedi Digbeth. A pretty much mae fatha, shops bach, a bars, a warehouses a falle yn hostio exhibitions am Gwynar cyntaf bob mis oedd o i bob un artist lleol yn Birmingham. So oedden ni'n mynd i hynna constantly, a wedyn o'ch ti'n dod i'n abod artists ma, fatha street artists, fatha Foca Wolf, a Imbue, a Bonus Prize. Hynna'r 3 artists o'n i'n obsessed efo. A wedyn, os o'ch ti'n mynd i hynna, a wedyn, sa'ch chi'n cael ei inspire gan y gwaith o bob dim wedyn, ond sa'ch chi'n dal yn cyfarfod pobl really cool, yn neud pethau holl o wahanol i just celf a stwff fanna, a lot of music, o'n i'n mynd i watch yn Birmingham. Mae'na scene reit da yn fanna, mae'n really gwahanol, fatha gen ti, fatha indie rock scene, so fatha, mae'n standard, pobl, oedd y scene reit weird, actually, fatha, o pawb i weld yn y criw yna, yn gwisgo trench coat a efo gwallt really hir, so fatha, gen ti'r scene yna, a wedyn gen ti fatha really good fatha grime scene a dance scene, so chdi cael introducio a lot o stwff fel la, a chdi cyfarfod artists yn mynd ar nosweithio allan bob man, so oedd Birmingham chwarae teg reit dda fel la, so do'n i heavily inspired just yn mynd am night out bach i wyn. Mae Birmingham yn le enfawr, a amlwg gyda fel llwyth o fel diwylliannau gwahanol. A ti nawr yn byw yn Ngogledd Cymru, ond ti'n gweld unrhyw beth fel na yng Nghymru ar foment, neu rhywbeth beth ti'n gobeithio mae rhywbeth fel byddwn i ddigwydd yng Nghymru?
Na, Fi'n Eliot. definitely, fatha, o'n i rei ffodus i gael bod yn prifysgol, ond o'n i'n dod adra lot i Gaerdydd ac efo'r gigio bob man fel o'n i'n cael kind of avoidio yr dwi'n gwybod, y cliquiness o brifysgol Cymraeg o mynd i'r Rhyngol. O'n i'n mynd i'r Rhyngol cos o'n i'n chwarae yna. Ond bod ni'n dod i Gaerdydd i fatha sesiynau yn fatha clwb a stwff, o gael o, chdi'n agor y scene yna lle o'n i rhywbeth bod i gael stwff fel, chdi'n cyfarfod llwyth artist gwahanol yn fanna, a ti'n dod i sylweddoli ar ôl chydig, mae yna rhyw scene bach neis yng Nghymru, especially yn Gaerdydd, fatha o'n i'n rili, just dod i'n abo pobl fanna, dwi'n cofio un gwpra selar, oedden ni backstage efo brich a hir. Dwi'n cofio just cyfarfod Steff Dafydd yn fanna, a gathon ni oedd i siarad amdan, collaborator stwff drost. Un o'r band members o brich a hir yn dal keg o Heineken i'n heg i'n dweud, dawnio fo. So, oedd rhaid neis fel la. Ond dwi'n meddwl bod yna link rhaid neis rhwng music Cymraeg ac y scene celf yn Gymru hefyd, cos maen nhw'n kind of linkio rhaid neis fel la. A dwi'n bod cyfarfod Steff yn drwy cyntaf, dwi'n agor y drws i chydig bach mwy cos o'n abod gymaint artist gwahanol, bod dim fel la. So, mae'n definitely scene reit neis yng Nghymru da. Yn ddiweddar anyway. Steff yn gwybod, mae fe wedi cael, ti'n galw'r pedestrian crossing na lawr yn Cymru. Eisiau gwybod hwnna bod dim, mae'n awesome da, fatha mor cool. Mae'n braf gweld pethau fel yna yn digwydd yng Nghymru, y plethu rhwng y celf a cerddoriaeth. So, ti'n dweud cyn i ddechrau cyfweliad yma bod ti'n gweithio ar rhywbeth gyda Gwilym ar y foment, ac o beth fi'n gweld ar dy socials di, a dy wefan a falle, ti'n brysur iawn, ti'n rhoi lot o gynnyrch mas yna. So, be ti'n gweithio arno ar y foment? So, ar y funud, dwi wedi bod yn full work mode. I kind of gwaith, dim boring to the sense, o just fatha, stwff freelance di ar y funud, so di bod yn gweithio lot o ffilmio, lot o dynnu lluniau i pobl fatha gorwelion a chydig o bit o steddfod, so wedi bod rhaid neis y fanna dwi'n siŵr mae'r daith di cychwyn, so eisi am wsos cyfa yn ffilmio efo'r gorwelion ar taith haf nhw, so o'n i a criw o bobl di gwario wsos cyfa, cychwyn off yn Mumbles, yn neud sunrise sessions, so o'n i fyny am 3 o'clock bora, yn ffilmio llwyth artist gwahanol a bod dim. So, oedd o'n rhaid neis fel la wedyn, oedden ni nôl yn Gogledd, ffilmio artist yn fanna am 3 o'clock bora. So, dwi'n bod yn hynna, dwi wedi cyfarfod loads artistiaid gwahanol o fanna, a dwi'n rili mewn i film photography yn ymwyd, so dwi'n prynu portrait camera amazing, fatha, mewn massive, fatha o beth o'r 1960s, fatha. Dwi wedi bod yn lyfio just iwsio hwnna. So yna couple artists reit cool yn rhan o'r sessions ma, gan just really cael cool portraits o'n nhw. So dwi wedi bod yn hamro just tynnu lluniau ffilm a ffilmio lot o stwff ddiweddar. Dwi slow bach yn dod fewn i nôl i screen printer. Dwi wedi cael fatha couple months lle dwi just heb cael chance i dwtsiad ddim byd art i mewn ffordd, fatha peintio stwff o dwi fewn i. So hopefully dwi'n cychwyn nôl ar hynna yn slow bach, dwi'n trio bob nos, neu couple designs gwahanol, bob math o bethau. So, ar y funud, dyna dwi wedyn, mae fi ar Ogia, da ni'n wrth i'n gweithio Ogia Gwilym, lle yn gweithio rhywbeth rhy special ar y funud sydd yn embargo, sy'n i'n dweud, ond mae'n rhaid cool. Ti'n amlwg yn gweithio ar lot fawr o bethau, ti'n brysur iawn. Os gen ti un prosiect yn dod i'r cof, os gen ti fel ffefryn, os gen ti un fatha dy blentyn di ti'n licio fwyaf? So nes i gychwyn i'r prosiect newydd, pryd oedd e? Mis Ionawr, chlyfr o'r ffordd na. O'r enw, Cake, dy'r enw'r prosiect. So nes i gychwyn i'r dillad fel hyn. Oedd hwnna mwy o brosiect, lle ni jyst eisiau cael chydig bach o hwyl efo, so ni eisiau neud o, cys o'n i fatha, dwi'n rili fawr i dillad fi, so o'n i fatha, ti'n lyfio i chi just cael print fy hun ar dillad, o'n i gael go bach yn neud o, why not? So ni eisiau brynu rhyw screen printing press bach, a wedyn ni eisiau wario rhyw mis cyfan neu couple of tests yn y garage, ac oedd i mis Ionawr adeg yma, so o'n i'n freezing there, fatha bob nos yn y garage, printio, ac oedd i'n absolute failure, oedd y print yn horrific. So o'n i'n just o'n i'n what's going on? Mae un fod yn clas, o'n i'n am fus. Ond yn fawr allu werthu nhw fel y test, y screen tests, greiddiol.
Dwi'n gwybod, fi live. dwi'n cofyn eisiau rhoi cwpl o fatha, ti'n gwybod, messed up prints ar Instagram fatha, ti'n gwybod, god damn it kind of thing. Wedyn gysi cwpl o bobl fatha DM i fatha, oh mate, you should totally sell these, something like that. Kind of defeats the object of fi just yn gweithio i'w gael yn berffaith. We may as well just mesio fyny mwy aml, dydi. Ond, mis yn fydd rhaid fod yn fath rhyw side project bach, unrhyw waste, what's the best, really cool, unrhyw waste hoodies dy efo, just discounted rates da. So... yeah. Wel, ti'n gweld na, lot o bobl yn gwerthu fatha, kind of mishaps, fel y sales end fan na. Ond, eisiau i gychwyn ei nawr, dyn eisiau i drop o hoodies, dyn eisiau finally gael ei weithio. A wedyn, nes i dropo hynna fy hun, nes i brintio nhw gyd. A wedyn, nes i werthu nhw ar websites bach. Nath nhw werthu allan mewn 2 days. So, oedd i reit kind of surprised am hynna. So, ar ôl i hynna werthu nhw, ti'n disgwyl yn werthu mor sydyn. So, dwi'n angen prepario ar gyfer y nesa. Ond dwi'n, mae llwyth o waith freelance dyl fewn, so because dwi'n technically starving artist fel sy'n gynnu, dwi'n skint, cos dwi'n gwneud gymaint o projects, dwi'n rhaid loads o pres llyfr gwahanol, so dwi ar y funud, nes i wario gymaint wneud o hoodies, ond i angen mwy o bres dal efo gyd nôl, cario mlaen y project, a wedyn, dwi'n bod yn gwneud hynna, a wan dwi'n y stage i dwi'n well, may as well cychwyn mewn am drop arall. Ti'n siarad am yr arian, a fi'n ymwybodol bod pobl sy'n gweithio yn y diwydiant creadigol yn bod mae'n anodd iawn i wneud arian allan o gwaith ti. A ti'n posio llwyth o stwff ar social media, ac beth sy'n brilliant yw bod hynny'n cyrraedd llwyth o wahanol bobl, ond ar y downside yw, mae pobl yn, mae'n ddim. Ond ti'n llwyddo i ffeindio ffordd o wneud kind of profit allan o dy gelf di? Surprisingly, fatha, nes i gychwyn gwerthu, couple of zines rhyw 2 years yn ôl wan, ac o'n i'n, aeth hynna werthu, mae'n dangos just cyn gymaint, cos aeth hynna'n gyd werthu allan gyda i, mae'n dangos cyn gymaint baint o bwerus ydy tool fatha Instagram yn gallu bod, cos yr un beth nes i oedd advertise fo ar socials fi, a ath pobl draw i website i a brynu nhw, a ath nhw gyd fynd. So mae'n dangos, bod y tool yna rei dda, a projects dwi'n gyd di rhyddhau, maen nhw gyd i gwerthu rei dda chwarae teg, so mae Instagram yn briliant. Ond mae'n hefyd platform rei dda i gael pobl eraill ddod mewn cyswllt efo chdi mewn ffordd, so mae pobl yn gweld beth yn postio. Enghraifft, dwi'n neud lot o waith film photography, a wedyn mae'n lot o clients dod, so ni'n lyfio cael lluniau di wneud gen ti, ti'n rhydd, mae'n gweithio mewn i'w cycle bach fel. Dwi'n meddwl bod yn rhaid neis amdano y scene yng Nghymru, cos mae bod dim mor... Mae pawb yn gwybod amdano pawb mewn ffordd. Mae mor fach. So, mae'n rhaid neis pam gen ti artist Cymraeg sydd eisiau rhywun Cymraeg i dynnu lluniau ar nhw, a dyn nhw'n mynd i rôl a rhywun gwell yn Lloegr neu whatever yn Llundain, bla bla bla. So mae'n rhaid neis fel. So dwi'n teimlo fatha, mae Instagram yn perfect platform, just rhywun networkio mewn ffordd, mae yn briliant dwi'n meddwl da. Ti'n amlwg ti wedi cael sefydlu dy hun, a ti'n brysur iawn. Oes gen ti unrhyw dips i bobl sydd yn ceisio kind of torri mewn i'r byd creadigol na, unrhyw un sy'n ceisio gwneud boliaeth allan nhw? So ni'n defo recommendo fatha, dwi'n gweld lot o bobl, dwi'n abod sy'n fatha, dwi'n stryglo i ffeindio gwaith a hynna llall, a mae o'n rili anodd yn y cychwyn trio cael cyn gymaint o waith, ond be nes i ffeindio lot o'r amser, mwy o waith ti'n neud fatha bersonol, fatha personal projects, bla bla bla, a mwy o ti'n ddangos yna online, a mwy o byd ti'n neud i chdi dy hun, a gweithio ar crefft dy hun, wneud y gwaith na eventually dod, so mwy am byd ti'n neud dy hun, dwi'n meddwl, y gorau, so just constantly gweithio ar rhywbeth personol, a just cael bach o hwyl o mewn ffordd, fatha, dyna dwi erioed wedi bod yn neud, dwi wedi bod yn y stage yn lle dwi'n fatha, so i'n lyfio so fatha, so i'n gallu neud hynna, ond ti'n proper down the dumps, ond fatha, ti'n just gotta persevere, just carry ymlaen, as cringe as it sounds, believe in yourself mewn ffordd, ag just carry ymlaen efo stuff di, just keep going, a dwi'n meddwl, mwy o personal projects ti'n neud,
mwy o sens wneud pobl gael o'r kind of gwaith ti'n neud. Cos os ti'n efo yn byd i ddangos, so neb yn mynd i fod yn mewn cyswllt am job na'n byd fel os ti'n mewn byd i ddangos. Os oedd gen i blank check i roi ti, a felly arian ddim yn broblem, allu ddewis unrhyw brosiect i weithio arno, be bydd y prosiect yna? Oh, nice, okay. Actually, on a shop in New York nes i fynd i 2 years ago on, or no, Dave's New York, so oedd o'n proper workwear shop, so yn gwerthu Carhartt, North Face, Dickies, bod dim, ond yn America mae'n dirt cheap, cos mae fatha Screwfix gwlad yma, ond mae 10 times gwell o Screwfix, oedd dillad yn... Stylish Screwfix. Yeah, exactly, ond rhyw artist di wneud collaboration efo nhw, so rhyw illustrator yma New York, ddim yn rhaid siŵr beth enw am byd, ond oedd o di manager gallu collaborate efo nhw fatha cwmni dillad, so gen nhw in-store printing session, so un diwrnod cyfa lle oedd o di wneud fatha 4 design gwahanol, ag pobl do fewn, o'ch ti cyrra fewn, o'ch ti fatha, dwi eisiau'r t-shirt yna, efo'r design, fatha grylan o fath oedd o'n awesome, so just pico hynna. So, dwi'n lyfio neu rhyw fatha collab fel la, efo rhyw clothing brand, dwi'n obsessed efo dillad Carhartt, a bod dim fel la. So, collab fel la efo Carhartt yn awesome. O'na fatha sandwich shop i Llundain, actually, yr nhw Dom's Subs, dwi'n meddwl o. So maen nhw'n neud bechdanna, ond gath nhw'n neud fatha collaborative t-shirt efo Carhartt, ac o'na fatha bechdan ar y Kevin mewn siap Carhartt logo, mae'n amazing. So, probably wbeth fel la, rhyw screen printing collab efo Carhartt, efo designs fi, o'r fatha really cool Carhartt pockets un yma, dwi'n gwybod. Nice. Wel, gobeithio rhywbeth fel yna'n digwydd yn y dyfodol. Pwy oed? Pwy ti'n gwrando arno nawr? Pa music ti'n gwrando arno nawr? Music? Reit ta. Pwy dwi'n gwrando ar? Dwi'n bod yn hamro hogan ar nhw Phoebe Bridgers. Proper fatha break-up songs. Dwi'n mynd trwy break-up am byd. I just love it. Just rwy'r ffenest, pa mae'n glawio. Oh, you know it. It's standard. A dwi'n bod gwrando lot ar Action Bronson, actually, rapper o New York. Mae o'n awesome. Dwi'n really obsessed efo cooking program efo hefyd. Cos dwi, ers y lockdown gyntaf, dwi'n bod yn hamro cwcio. A dwi'n bod yn gwachio, dwi'n meddwl, mae'r program yn gyfer YouTube yn awesome. Lle mae'n just fatha... Delicious. Yeah. Mae'n just bod yn mynd o gwmpas, ti'n gwybod, byd pretty much, yn mynd i restaurants ma. A dwi'n fatha, oh my god, fatha, gyda fi hiraeth masif yn darfeilio. Mae mate fi Osian, actually. Mae'r rhywsyd, dwi'n mynd i... Gymaint i'n gallu ffeindio loophole i fynd i Ffrainc. Cos arfer mae o'n Ffrainc, cos mynd i watch Tour de France, ac oedd fatha, boys, dwi'n really bored, fatha, be gan neud. So dwi'n bod yn eitha, dos i'r restaurants yma, mae Action Bronson yn mynd i. So mae boi wedi bod yn mynd i fatha natural wine bars in Paris, yn yma fatha natural wine, fatha oysters yn bod i'n rhan. Dwi'n fatha, what the hell, fatha, more jealous. Living the life. Oh, honestly. Wow. And Action Bronson, dwi'n lyfio music o hefyd, mae'r boi jyst yn sick, ar y teg. So, is he well, Action Bronson? He's 14 years old, lawr yn Bryste. Oh, class. There, well, Reggie Snow, I'd cofio cwrdd o Reggie Snow. Oh, sick. Mae'n arfer bod yn masif nawr, mae'n colli fydd. Mae'n boi mor hen i mynd. Mae'n fatha, swn i'n mesio efo wan, o swn i'n mesio efo back in, fat, ond fatha wan, mae'n scary looking there. War y tig. So, Action Bronson a Phoebe Bridgers, pwy yw, sgyn ti hoff artist ar y foment, yr rhan Celf? Celf-wise, two artists, actually, dwi'n bod yn obsessed efo. Dwi'n fewn i tattoos fi, nes i gychwyn tattooio gan o lockdown. Nes i brynu machine. So ni'n neud loads ar face gyn, a wedyn un noson feddw. Nes i benderfynu yn neud smiley face bach ar y thai fi. A wedyn, o mam yn pretty hapus o hynna, so dwi heb tattooio'n hyn ar ôl hynna. Ond dwi'n obsessed efo cael tattoos ti'n neud. Beth ti'n disgwyl os gen ti tattoo, fatha tattoo gun, mae rhywbeth, mae ti'n mynd i endio fan i tattoo ydy hyn, dyna'r gwirionedd. Obviously, fatha, dwi'n gwybod beth mam fi'n ddisgwyl, ond, you know, that was the whole plan. So, yeah. So, dwi'n bod yn fewn i tattoos fi
gymaint. Mae yna rhyw foi yn Ukraine o'r enw Arthur wbath, mae o'n Ukrainian surname, sgym syniad sydd wedi pronounsio fo, ond mae o yn ein really, really detailed tattoos, ond mae'n combine efo rhyw cartoony element hefyd, so mae'n mixture o ddau, so dwi'n lyfio stwff fo. Pwy'n eich ti'n bod, mae artist yn Imbue, dwi erioed wedi bod yn fan o'n fo. Mae o, dwi'n rhaid siŵr pa fath artist, dwi'n meddwl so artist sy'n they celf, ond maen nhw fatha in the shape of products mewn ffordd. Actually, gen fi example o chi yma. Nes i gyda auction auction celf oedd o am 30 quid, nes i 25 quid a gen i fatha surprise gift. A wedyn, darn gen i'n byw ydi o, so mae'n official piece, ond fatha, mae o'n neud, so Virgin Mary dwi'n, ond fatha Coca-Cola bottle, sydd wedi weld. Oh! So, yeah, mae'n stuff mae'n stuff awesome fel la. Fatha, dwi'n cofio eisiau weld exhibition fo, fatha, nath o'n neud AK-47s ma, fatha massive AK-47s, ond dwi'n neud nhw gyd allan o Dairy Milk. So, hynna'n cool. So, dwi'n lyfio stuff fo. Mae'n print artist hefyd o Bristol, dwi'n meddwl. Rhaid bach yn gwneud print, actually. Eisiau brynu print gyda fo. FEO, so dwi'n meddwl FEO dyn fo, ond fatha, tag mod i Fio mewn ffordd, ond fatha mae o'n ei really cool prints. Massive. Let's see. Oh, wow. So, eisiau brynu hwn, dal bryd ar y wal, ond fatha, mae'n combination o screen printio a fatha charcoal drawing. So, mae o'n ei loads of stuff awesome fel yna, and nes i gyda competition, yn y clothing brand yn Workshop Studios, yn ei collab o fo. A gan nhw fatha, there's a free tote bag up for grabs, so you should do your giveaway. You should gyda fo. So gyda i darn o waith gyda fo. Ti'r person sydd ennill stuff ar Instagram, fi erioed i ennill unrhyw giveaway. Ond dwi'n siŵr o bob amser, fi just... Na, dwi'n constantly cherry a pizza ovens now, and a constantly pizza oven up for like giveaways, so dwi'n erioed i cyrra hynna. Dwi wedi cyrra tote bag a dwi wedi cyrra t-shirt gen Snapshot Risograph o Cardiff. Ddau yna dwi wedi cyrra. Mae'n gwneud mywyd yn berffaith, allai farw'n hapus os gen i pizza yn adre. Oh, honestly. So, cwestiwn olaf, mi ofyn i ti, yn greu cwestiwn mae pawb eisiau gwybod yw, pwy yw hoff aelod ti o'r band Gwilym? Oh, now, this is a tough one. Oh god. Hoff aelod fi o'r band. To be honest, let's see. Hir y sound, ond dim yn gwybod os yw'n favourite fi chwaith. Llew'n lyflu. Dwi'n meddwl Carwyn ydi favourites fi. Purely cos o'r ffaith. Mae'n licio rhywun dillad. Fatha, Carwyn yn fi fy thing ma, fatha. Mae'n gofyn, mae'n prynu union yn dillad o fi. So mae fatha, dwi'n wisgo yn eitho brynu. So mae fatha, mae'n gyrru fatha gymaint o stuff gwahanol, wedyn mae'n gyrru fi cool fatha shoes o stuff. So pan ti'n rhwng Gaerdydd, gen ti'n couple hours i llad, ti'n fatha, gawn ni one about i sbio'r sgidiau, mae Carwyn always up for it. A hefyd, mae'n licio ramen, so bod tro time di Gaerdydd, dwi'n fatha, gawn ni really cool Japanese restaurants ma, a di llew, ni thombits a ramen. So, Gwybod i ramen? Nes i ofyn yma, ti fancy ramen? Dwi'n fatha, na, dwi'n eisiau fe fan dŵr toilet. There we go. So, yeah. So mae Carwyn always up for good ramen. Oh, sorry. Yeah. Na, dwi'n lyfio pawb equally. Yeah. Diolch yn fawr iawn ti. Mae'n wedi bod really ddiddorol. Diolch yn fawr iawn i ti. Wel, fi gael rapio fe fyny nawr, achos fi'n gwybod bod internet connection ni'n unstable. Diolch o galon i ti. Dim problem. Mae'n brilliant. A cofiwch i checio allan dy waith ti ar Instagram i chi wylwyr. Fy'n ni'n tagio dy accounts ti gyd. A falle. Lovely stuff. Class.